Invitation gukhai rabo wan si sibo saiga wangsune. Sibo loimiga chiusai aliu kamaidung closing hymn, There Shall Be Showers of Blessings haise aliu kamai thiu chamlu sai, closing prayer haise Mister Ngamang Malangmai Evangelist paniu aliuleng haibo gu tiendon wijiu tadkiu lubo, thonkiubo khatdi kaloibo rathoi khatdi aliu kamai pad kathiu thiu chamlu leng paniu kakheng thiu tron khai sai, aliu kamai gu program si loikhai kamne. Sisaiga aliu kamai padon padon tadkiu rabo program gu jao mak tadi announce khai kamne, photo session bamsune. Sisaiga aliu kamai grooms gu residence ga tadkiu rabo point khatdi si selected members maidung aliu kamai tadkiu kamsune. Chiubo sai tuhoi aliu kamaidung minister piuniu hailam palujiu aliu gu groom khatdi bride tu receive thiukhai raleng aliu gu chakhuang thiubo minister Reverend M Wizenang niu lam palujiu khon bamkhai misai, aliu gu groom mapiumai kimai siniu tao khai railo, sisaiga aliu pui kimai tao khai raleng kukhai-e. Aliu music haise ready bam misai, akhangpiu kinamai tao khai raleng kukhai-e. Wide chiusai tuhoi, aliu pui, aliu gu bride ready misai, paliuleng pawan pikhai, tangkhai raleng. Aliu puiniu tangkhai matingga, patun Tingwang, Tingwang mathiu suchapjiu, chakhuang thiunai chapjiu suchap khai khe. Aliu kamai tuhoi program si kabambo 290 nagu thoidam pariak saobo si kamai mathiu hymn of praise thiu chamne. Tamasen kiulu misai, aliu gu subo sui leng jeng sura kiuga kheng kiu kheng. Kheng kiu kheng. Tingtheng pakendijiu bambo, masan thubo, ku thubo, ngamkambo Rawang, karingbo Rawang, aliu Rapiu Tingwang, natu dijiu thon kiu-e. Nagu lungsa khaibo pen gasuniu, nthainai, kadihpiriga nangniu chamaina tu, Nalun thiujiu npuimai npiumai damkhai lujiu, kadihpiriga lungbam matingga, pakik pakai thiujiu lungjiu, kadihpiri gu mania hina riga mawangjiu lunglo chiujiu nangniu thoikhai kamibo thoidam haise, nabangpiu Aaron Thiumai khatdi Akheliu Chawang khugadi wangtang khaijiu, haibo ngamkam leng jeng gasu fulfill thiu rane, nangniu suikhaibo gasu, panaitu chunjuan khaijiu, kikhun nianiu, phumling nianiu panaitu magiangbo suibo leng jeng gasuniu, retkhai kamibo pawan se, kadihpiri gu tamtambo chalad chalui bambi tadi, sironna makjiu tamtam paniudi kakham kanambo pithiu khai mi makjiu, retkhai kamibo pawan se nangniu agi-manaijiu pijiu wangtang khai kamibo jeng gasudi, Rapiu natu dijiu thonkiu-e kachiubo hai nakhuga paokhai lanjiu bamme Rapiu Tingwang. Chiujiu Rapiu yo, thainai haibo kamagiangbo program leng jeng gasuniu, sangkeng lam bambo, pakimai paramai khatdi paka pakhenmai pasingna maidungtu invite thiukhai kamibo invitees maidungtudi, wakhatdi kadihpiri gu situation wajiu sabam midi, kakham kanambo thiumi makjiu, tuhoi chiubo wan-ga naky masan hangga aliu wangjiu, kamagiangbo tu chakhuang thiubo manai chamjiu thoidam khengkhai karane, thoidam lungcham rane, rangkhai kamibo pawan se wijiu wangjiu aliu ntao khai kalubo jeng gasudi dijiu thonkiu-e. Raithuboga aliugu wangtang kamakbo dejiu bamdi nang raijiu kam masan khailo. Tuhoira Rapiu Tingwang, aliuniu rangkhai kabambo tiendon haise pachali pachali thiujiu tadkiu sune. Tingwang nang lungsa khaijiu, nthainai minister thiukhai rabo, jukhai rabo, khatdi nalung masanbo lui thiukhai rabo, tamtambo kakheng thiukhai ramai, nkiujiu haiga tadam lungcham khai ramai mathiuna riga, nagu hiuna masanbo siniu majang lujiu, wahina tienkiuboga naken dileng tien tanglura thoidam pikhai khelo. Wangbammai aliu mathiuna, Rapiu Tingwang yo, thainai kamagiangbo thoidam haise lu masam lujiu, haibo ky gasuniu malan palan nam rane, aliu mathiu rigadi nagu thoidam pikhailo chiujiu, tuhoibo tiendon haise tienkiubo suira leng jeng gasuniu, lui makbo nabang iniu mathiu malin thiujiu, nakhuga belen khai-e. Rapiu Tingwang nangniu haibo kamagiangbo gu program haise subo gasu palui katang, agi-manaijiu tienkiu khaira leng jeng gasuniu, aliutu pawan masang naga, Emmanuel thiujiu bambo Rapiu Jesu Khrista zanga makhum kiujiu aliu mathiu, aliu Piu Tingwang khuga khengbo-e. Jesu zan gasuniu wahina si kangambo thiukhailo. Amen. Thonkiu de, aliu head deacon, invocation prayer gu khaibo jeng gasuniu, tuhoi, dekamai, padon tadkiu lan raleng, aliu act of marriage haise wang mirabo-e tuhoi haise, aliu gu minister thiukhai birabo, Reverend M. Muijunang, Pastor Makhen Baptist Church. Paniu pawan lu taron khai mine, sibo wan-ga, akhang liumaidung, tudi chalui thiu raleng paniu dinpad khai sai, ready bamkhai raleng di maningtao khai-e, tuhoi sai, act of marriage haise, 10 to 20 mi raleng, aliu gu minister niu pawan lukhaira paleng pawan pikhai. Good morning. Good morning. Wi bonson. Wi bonson. Good morning. Wi bamno. Raijiu aliu kadambo Tingwang tu dijiu thonne. Tingwang kendibo thiumilo. To God be the glory. Palamra tanai kumbo chunwibo aliu Tingwang tu thon rabo nai, thon kajibo nai, Tingwang niu khamle khailan mibo-e. Silenjiu Tingwang tu dijiu thonne chiubo si paobo khai-e. Ni katasai wangkhaijiu bambo chiujiu mai mathiutu di Rapiu zan gasu salam thiukhai-e. Nkiujiu, taliu sinapui akenniu, Doctor Ron Thiumai, nai tudi dijiu thonne. Akumbo aliu aruang khaijiu kabambo si, Nanai peng ganiu aleng chiu ruangkhaijiu bambo-e, aleng jengsu dijiu thonne chiu sidi, nanai tudi paobo khai. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯔꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯨ invitees ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ church on behalf ꯑꯣꯏꯅ, ꯏꯃꯨꯡ on behalf ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ church ꯇꯔꯞꯇꯒꯤꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯣꯂꯨꯛꯆꯕꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤ bear ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ Widai, chiusai tuhoi, act of marriage haise, thank you siak makhaga, Bible niu dechiu dinkhailo chiubo, dunjiu, phuikiu ra kamne. Magiang rabo Doctor Aaron Thiumai gu khatdi Akheli Chawang gu church nia lamsiniu recommendation haise, aram Piulong Baptist Church gu Wichamdin Pamai, paniu pastor thiu-e, pagu signature jaojiu wang bamme. Chiujiu aram Makhem Baptist Church gu Reverend M Wijanang, pastor Makhem Baptist Church, chiu pagu signature jaojiu, haibo gu recommendation se abeng ga wangtang mine, kembam mak mine, chiujiu pakhiangna se suimi don jengniu, thank you mirabo-e chiubo si man thiuboga, chiujiu mani tao khalanne. Sibo act of marriage haise thank you, lo din kumjiu thank you siak makhaga, tuhoi, God designed marriage to be permanent chiubo si. Haibo marriage kam raleng mathiu masuangga sojap khaijiu, tao khaijiu kabambo si. Takum nia sum, takum kariu jiu kiu, lungkhaijiu, tami raleng makge. God designed marriage to be permanent. Kadihpiriga disubo kengga, tuhoi iniu message din karabo si hai wang khaijiu kabambo. Kania bride and groom leng ronna makdino. Wang khaijiu bammai mathiu leng-e, aleng di-e. Haise, haibo message haise. God designed marriage to be permanent. Nang kawibo holy marriage kam di sui, kam mak di sui-e. Tanao, kalo gu jopak gu nao thak thiu bam di sui-e. Chiudi marriage kikhun khat thiukhai mibo si permanent thiu raleng jeng gasuniu, chiujiu Tingwang niu design thiukhai mibo-e chiubo si. Ephesians chapter 5, verse 21 ganiu sanjiu ngaone. Point number 1 ga, to be permanent, what is the requirement? Christian marriage thiu haibo si Tingwang niu design thiu kamkhaibo-e permanent thiu raleng, tingtheng leng, sai mak thin. Kadihpiri pum si sai mak thin permanent thiu raleng design thiu khai mibo-e. Chiujiu permanent thiu raleng jeng gasu requirement si dede geng bamlo. Requirement number 1, honoring one another as reverence to Christ. Ephesians chapter 5 verse 21 ga se, submitting to one another in the fear of God. Khatniu khat khuga takiu khaijiu, khatniu khat khuga piwilo. Nang ramai piumai-e, nang ramai puimai-e. Nang ra asuang dibo-e, tibo-e. Nang ra ahangga bamme, aringga bambo-e, tumi tulo, tulo khania se. Submitting one another or honoring one another. Chiubo si verse 21 ga. Kalo gu King James Version ga phuisai, be subject to one another out of reverence for Christ. Tingwang tu chakhuang thiubo chiujiu, nanai naopiu si, kakhat tu chakhuang thiulo, Khrista tu nang chakhuang thiubo thiujiu. To be permanent in a marriage, the requirement is honoring one another as reverence for Christ. Point number 1 ga. Point number 2 ganiu, verse 22, 24 ga. Wives, submit your own husband as to the Lord, for the husband is the head of the wife, as also Christ is the head of the church, and he is the savior of the body. 24, and therefore, just as the Christ is the subject to Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. Point number 2, the requirement for the permanent marriage is submit your husband. Nakina khuga nang piu khailo. Bible niu dinbo-e. Haise aliu chiu din sang singbo topic ge yo. Din de din de chiu din nibo ladkeng-e, chiu bambo ladkeng-e. Chiudi thainai kasan magiang lanrabo khatdi wangkhaijiu bammai khuga iniu present thiukhai nibora. Permanent thiurabo marriage haise dede pamachak tu hep pageng bamlo chiubo si. Submit your husband. Nalungchun, napum pakhiangna si, nakina khuga piu khailo chiu-e. Piu khailo. Point number 3 ganiu, samjiu dinkiu mine. Point number 3 ganiu, to be permanent, what is the requirement? Point number 3 ga, love your wife as to the Lord. Nanao tudi nang chalungsalo, Tingwang tu nang lungsabo kumjiu. Nang si asuang nabo-e, asuang suanbo-e, asuang nang si tanobo-e chiujiu, nang si tathao thiu makbo thiu midulo, chalungsa mi, chalungsa khailo chiubo-e. Marriage kambo nai. Hai kania ra chiudi tulakge, tulakra chalungsa si, hai kania gu pazai tambo mai. Chalungsa jiu bambo mai hai kania ra. Chiudi kadihpiri ga thainai chalungsa khai chiujiu marriage kam bo maidung se. Takum nia sai sinjang tutu manai pajiu-e. Kadihpiri si dikan dilo. As to the Lord, Tingwang tu chalungsabo kumjiu, nanao tu nakina tu chalungsalo, khatniu khattu submit thiulo chiujiu-e. Lungchun si submit thiukhai ngam kamakbo. Pakina tu, pakoi kariak tad ngambo ga puimai di bam no. Akoi jana kariak khai makhai ya nao. Pakina tu ngam tiu kani maidung. Iniu dinbo makge, atu kem khai jang tulo, Bible niu dinjiu-e, Ephesians chapter 5, verse 21 to 25 katang siniu din mijiu-e. I di kenlo lakbo, nang din pakbo lakbo mai. Haibo si mai di papa lakbo-e. Siniu biblical family thiu siraleng Tingwang niu design thiukhai mibo no chiubo si hai kania tu di maningtao khai tu jiu, naliu mathiu wangkhaijiu bammai mathiu tu di maningtao khaijiu-e. Kanamboga, verse 33 se, Nevertheless, let each one of you in particular so love his own wife as himself, and let the wife see that she respect her husband. Pakina situ panao siniu chakhuang thiumui thiukhailo, panao siniu pakina khuga submit thiumui thiukhailo. Chiusai sibo gu family se, marriage se permanent thiu mirabo-e. Sibo gu chalungsabo kikhun se tathui mirabo-e chiubo si. Wangkhaijiu bammai mathiu masuangna kadunbo gu short message dinkhaibo-e. Chiukhai mai hina riga Rapiu gu thoidam thiu pikhai thiumilo. Haichiujiu, panaitu sinapui, sinapiu, panai gu marriage gu vow taking se kamkiu ra kamne, microphone si ready khaino. Wide. Chiusai, Tingwang Jesu Khrista hiupuina kamasan majeng ganiu, haibo vow haise dinkiu rabo-e. Iniu pumtan hai, panai pumtan hai, maidi pumtan hai. Chiujiu Jesu Khrista niu Tingwang niu institute thiukhai mibo vow se lipad suiraleng, akhu lamsu dunbo prayer lukhaine, thiukheng thiune. Daobo Tingwang atu di thank you de. Nang malin thiujiu, haibo vow haise naopui naopiu khuga mai mathiu masuangna witness thiukhai raleng, sosa khaijiu bam mine. Nang chalungsa khailo, kadunbo pawan-e, chiudi effective thiujiu, nagu thoidam hangga thank you suiraleng, Jesu zan ga thank you sukhailo. Amen. Wide, chiusai, nanai naopa pui, naopa piu thiu karabo thiujiu kabambo, sochap khailujiu, nangniu akhang piuniu, puibo gu, pajo kawibo nam kabambo se, le mawi, le khai jeng sulo, sochap luniu, nanai khane. Sichiu rabo-e. Wide, chiusai, iniu, haibo gu vow se panaitu, mathiu masuangga, Tingwang masuangga, congregation mai masuangga, haibo magiang se, paniu pa dechiu maning bam, akhang piuniu dechiu maning, aliu piuniu dechiu maning, chiubo gu simai mathiu masuangga i maniu khaine, chiuniu nai lungchun singga siniu, paokak khai raleng tu maningtao khai-e. Chiusai, aruan thiumai, nang haibo riliu, akheliu chawang haitu, Jesu Khrista niu magiangbo gu chamret khaibo saisuijiu, nanao leng lura, mazang lungra, patu lungsajiu, chakhuang thiujiu, nkhi taliujiu, chapum widi, chapum sabo di, kathiu kaniu daojiu bamdi, katambo aliu maitu phuilan makjiu, tingtheng jeng mazang lungjiu kasaibo niu rangna mathen, patu rangna makjiu lungraleng suimi rama? Yo, i suide. Okay. Thank you. Chiusai Akheliu nangdi paokak khai raleng ready khai lano. Akheliu Chawang nang haibo rikhang aruang thiumai haitu Jesu Khrista niu magiangbo gu chamren khaibo saisuijiu, pakhuga lungkhaira lung mazangjiu, patu lungsajiu, chakhuang thiujiu, nkhi taliu khaijiu, chapum widi, chapum sabidi, kathiu kaniu daojiu bamdi, katambo akhangmaitu phuilan makjiu, tingtheng jeng lung mazangjiu, kasaibo niu ramna mathen, patu ramna makjiu lungraleng suimi dama? Yo, i suide. Thank you. Chiusai panai gu paman panai mun ganiu, khatni katum magiangbo ladriat bungse, kadibo ladriat bungse khikhai suiraleng tingganiu, panai khuga siniu mathiu masuangga, Tingwang masuangga chiu mine, sileng si ganiu tuhoira. Anai poina ladtad padkhai bilo. Chiusai khatni khattu jodao khailo. Chiulujiu, haibo ladriat haise, chiujiu nangniu kadinbo thiujiu, chiujiu asai suikhailo, chiusai, pasli pasli chiujiu tadkiu ra kamne, chiu asai suikhai raleng, nanai, bensam nu wi rabo-e. Zom tip bilo. Aruang thiumai. Aruang thiumai. I. I. Akheliu Chawang. Akheliu Chawang. Natu. Natu. Anao leng. Anao leng. Lura. Lura. Mazang lungra. Mazang lungra. Chariu bamdi. Chariu bamdi. Aman bamdi. Aman bamdi. Lungwi bamdi. Lungwi bamdi. Lunglak bamdi. Lunglak bamdi. Chunwiboga. Chunwiboga. Chunsaboga. Chunsaboga. Chalungsabo niu. Chalungsabo niu. Phuilujiu. Phuilujiu. Jesu Khrista niu. Jesu Khrista niu. Pikhaibo. Pikhaibo. Tacheng-tajai. Tacheng-tajai. Saisuijiu. Saisuijiu. Kasaibo niu. Kasaibo niu. Ramna makthen. Ramna makthen. Ramna makjiu. Ramna makjiu. Natu. Natu. Mazang lungbam. Mazang lungbam. Ra-e. Ra-e. Jiu. Jiu. Tingwang masuangga. Tingwang masuangga. Kadi. Kadi. Mai mathiu. Mai mathiu. Masuangga. Masuangga. Ladriat. Ladriat. Thiukhaibo de. Thiukhaibo de. Thank you. Chiusai, Akheliu niudi, haisi, ladriat thiukhai lan rabo-e. Microphone khoi na bino. Akheliu Chawang. Akheliu Chawang. I. I. Aruang thiumai. Aruang thiumai. Natu. Natu. Akhenpiu. Akhenpiu. Thiura. Thiura. Khatdi. Khatdi. Lung mazangra. Lung mazangra. Chariu bamdi. Chariu bamdi. Aman bamdi. Aman bamdi. Lungwi bamdi. Lungwi bamdi. Lunglak bamdi. Lunglak bamdi. Chunwiboga. Chunwiboga. Chunsaboga. Chunsaboga. Chalungsabo niu. Chalungsabo niu. Phuilujiu. Phuilujiu. Jesu Khrista niu. Jesu Khrista niu. Pikhaibo. Pikhaibo. Tacheng-tajai. Tacheng-tajai. Saisuijiu. Saisuijiu. Kasaibo niu. Kasaibo niu. Ramna makthen. Ramna makthen. Ramna makjiu. Ramna makjiu. Nakhuga. Nakhuga. Lungbam ra-e. Lungbam ra-e. Jiu. Jiu. Tingwang masuangga. Tingwang masuangga. Khatdi. Khatdi. Mai mathiu. Mai mathiu. Masuangga. Masuangga. Ladriat. Ladriat. Thiukhaibo de. Thiukhaibo de. Thank you. Thank you. Sai, kadibo ladriat bungse kakengna phailui mine, panai lungchun singla siniu, ladriat thiukhaibo se mai mathiu masuangga witness thiukhai mine. Chiusai sibo gu ladriat thiumui thiukhai mine chiubo gu sign chiujiu, lenlan rabo siniu tuhoi, chiujiu zungkha haise, khatni khat khuga khaine siniu, akhangpiu niu, aliu pui khuga pikhai raleng jeng su dinkkhailo. Microphone se alawang samda thinkhailo. Ibo ring se, aliu pui gu ring se khuang sa, saorabo. Aliu pui leng khairabo se. Okay, chiu haibo gu ready ga bambo ga i asai suikhailo. Haise haibo ladriat si dinmui dinlujiu haise di saokhai ra kam rabo-e. Chiujiu saokhai de chiusai pikhai de chiubo ga si. Chiujiu automatically chalad saisuijiu pikhai mibo chiu silu khai luniu congregation si din pikhai ra maningtao khai-e. Chiusai, tuhoi, khangpiu niu aliupui leng haibo gu pikhaibo gu madan thiujiu pikhai mibo si asai suikhai lansai iniu kengkiu khaine. Akheliu Chawang. Akheliu Chawang. Naleng. Naleng. Haibo jungkhap. Haibo jungkhap. Hainiu. Hainiu. Apum alungchun. Apum alungchun. Pakhiangna. Pakhiangna. Jaojiu. Jaojiu. Lungsabo gu. Lungsabo gu. Ladriat thiujiu. Ladriat thiujiu. Agu kabambo. Agu kabambo. Hina. Hina. Pikhaibo. Pikhaibo. Lun. Lun. Lenbo. Lenbo. Thiujiu. Thiujiu. Rapiu Tingwang. Rapiu Tingwang. Jesu Khrista Tingwang. Jesu Khrista Tingwang. Khatdi. Khatdi. Masanbo Hiupuina. Masanbo Hiupuina. Zan ganiu. Zan ganiu. Pikhaide. Pikhaide. Khangpiu gu sidi khuang-e. Sa sai si kanano. Aruan thiumai. Aruan thiumai. Naleng. Naleng. Haibo jungkhap. Haibo jungkhap. Hainiu. Hainiu. Apum alungchun. Apum alungchun. Pakhiangna. Pakhiangna. Jaojiu. Jaojiu. Lungsabo gu. Lungsabo gu. Ladriat thiujiu. Ladriat thiujiu. Agu kabambo. Agu kabambo. Hina. Hina. Nakhuga. Nakhuga. Saokhaibo thiu Saokhaibo thiujiu. Rapiu Tingwang. Rapiu Tingwang. Jesu Khrista. Jesu Khrista. Khatdi. Khatdi. Masanbo Hiupuina. Masanbo Hiupuina. Zan ganiu. Zan ganiu. Pikhaide. Pikhaide. Ide. Chiusai, mathiu masuangga, Tingwang masuangga, kikhun khat thiu mine chiubo gu ladriat bung si kamlui mine. Chiu leng jengniu, nainaopiu tu kikhun khat thiu mibo-e, khat, nia ta mibo-e, lu nia thiu bam nibo-e, chiudi tuhoira khat mine chiubo si, iniu mathiu masuangga declare thiukhai ra kamne, nanai ben samkhai lano. Chariu siu di mak sui yo. Panai khangnia si nia makjiu khat thiu mibo-e, siniu Tingwang niu thamthui khai mibo si, chamainiu kampek mi mak rabo-e. Chiujiu, aruan thiumai khatdi akheliu Chawang, chiudiniu tuhoira akheliu thiumai, thiumi di sui mine, panai haise, Rapiu Tingwang Jesu Khrista Tingwang Hiupuina kam Tingwang jengniu, Reverend Lemwijiu, iniu, panai si khat nia ta mibo-e, khat mibo-e, kikhun mibo-e chiubo si, mathiu marangna declare thiukhaide. Phuirao sa ta khangna. Chiusai, tuhoira, mathiu kakheng thiu samne, blessing khaibo bamne, siniu si kaden maksai, kakheng thiubo gu blessing prayer lo leng kaji khailo. Nanai kiudung khailo, chiujiu kiudung khaisai, aliu mathiu hai nia kikhun kasan maleng jeng gasuniu, mathiu khon khat chiujiu mass spoken prayer lo rabo-e, chiujiu akhu lamsu amen seng ngap chiu rabo-e, chiujiu kiudung kiu khailo. Kiudung, kiudung sama. Wide, sai mai mathiu khon khat chiujiu kakheng thiune, akhu lamsu amen sene kheng thiukhe. The blessing. Jesu Khrista tu lungsabo, chakhuang thiubo lengjiu, khatni katu lungsajiu, submit thiujiu lung bam maira kha khai sulo chiujiu. Rapiu Jehovah Tingwang, wangkhaijiu bammai, sibo kinamai, church, khatdi katam-tam kakung lungsa maidungniu wangkhai lujiu, panai kikhun kasan thiumibo haitu, aruan thiumai, khatdi akheliu thiumai, panai pidi ga nagu kadibo thoidam pikhai jeng sulo jiu, Jehovah Tingwang, Jesu Khrista hiupuina kamsan niu kheng-e, Rapiu Jesu Khrista niu kangam thiukhailo. Amen. Thank you, sasap khailano. Chiusai, tuhoi, aliu signature wan bamne. Signature kamra maidungse, minister kamne, church, Rampiu Rao Baptist Church lu sa khangkhat, Ramkhe Baptist Church lu sa khangkhat, witness khangnia, khe witness, ade wan witness, wan si chiujiu lukhaine, sibo lungga, MBYF number 123 le, wan khai ne. thiubo-e, siliu thiumai thiukhai jengniu. Chiusai, kanambo, panai di pingkhat thiumibo-e, chiubo gu certificate haise, Tingwang niura, chiu sikhenna bam mine chiudi kadihpiri manadung leng, witness thiukhaibo thiujiu, certificate pa kiu khaine, hai pa bambo wan-ga, aliugu Ramkhen Teachers gu Church Club piu, kheliu gu transfer certificate si wangtang bam mibo-e, khatni church ga wangjiu, aliu wangtang bamme chiu declare kamnai kamnai bam makdi, transfer certificate si wangjiu khoi turon khai mirale, natu ku khai-e, lungsa mapad khailo. Chiujiu, certificate si kengkiu khaine. The Maksan Baptist Church, LBCA Manipur, marriage certificate. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, this certifies that Mr. Aruang Thiumai, son of late Athom Thiumai of Makhan Baptist Church, and Miss Akheliu Chawang, daughter of Palingdinbo Chawang of Piulong Baptist Church, were united by me in the holy matrimony on this 28th day of November in the year of our Lord 2024, in the presence of Makhan Baptist Church, in accordance with the ordinance of God. Signature, bride, bridegroom, minister gu signature, witnesses, church gu, witnesses, church gu, chiujiu, gu witness, signature hina bamme, chiujiu panai khuga handover di thiukhaine, simasangga church plan niu, Akheliu gu transfer certificate si wangbam si, khoi turon khaine, bele khaine. Chiusai, nanai poina padilo, iu khaine. Chiujiu haise, tingkhailo, second ya. Mathiu masuangga, Tingwang masuangga, naina piu thiumibo-e, suimibo-e chiubo si, chiujiu iniu bele khai turon mine, thank you de. Chiujiu, iniu, dangkha rabo kalui khaine, nanai di, naina piu di wangtao mitao khalan silo. Thank you de. Wow, wonderful. Congratulations, Mr. and Mrs. Thiumai. Chiu tuhoidi kamai. Mathiu natu di congratulate thiurabo wan di bamsune, tuhoi saidi kamai. Right through khuga, Tingwang tu thonkiubo, thanksgiving prayers, khang mira kamke siniu. Aliugu evangelist, Mr. Philip Abonmai, pa evangelist paniu, pajiu thanksgiving prayer lukhai leng. Sibo sa, di, right na, pagu special number si tu turon khai, pagu wan pi turon khai. Thank you. Tingwang kadi dambo, Rapiu Tingwang. Oi, bine hina ga damkhai lu saiga. Chamaina aliutu kangdu, sisi phuira leng, Adam nai, Eve haichiujiu damkhai lujiu, panai kakiu pi lungkhaijiu, mania hina gu mapao thiujiu phuira leng damkhai-e. Sibo kumgapjiu thainai, Lusingnapiu, Aaron khatdi Akheliu panai tudi, panai kakiu puipiu lung kajajiu lunglujiu, damkhai nibo tuhoi mania hina gu mapao thiujiu, maksai khejiu lungra leng, naten thiujiu lungra leng Tingwang nana thoikhaijiu, panai lungchun kajon khai, church mai lungchun, papuipiu lungchun kajon khaijiu, changam hinaga thainai, liu kaluang ga danai, Akheliu kinamai dukan ga, maksai paliugu church mai dukan ga majang lujiu tadlu tingga, puisem ga taliu magen thiubo dao makjiu, nchun gu tamiu wan wang mathiu tu pi matakhai. Mai mathiu na lungchun ga, de pathulo chiujiu manangjiu bam matingga nang nakha khaijiu, kaluang ga taliu magen thiubo di dao makjiu, program jiu tadkiu raleng wijiu liutu ga tu kha khaibo jengniu Rapiu natu thonkiu-e. Anai liugu minister niu, tien rabo tadon ramaiga, paniu tadkiu rabo ngam hina si, tadkiu khailu jai siniudi, liu minister piu tudi ra thonkiu-e, maksai magiang khainibo kania piu tu thonkiu-e. Chiujiu, haibo liugu minister piu si, paleng wi makjiu pon thengnajiu, paleng chariujiu, church ga phui silu lakjiu bamniubo-e, chiudi thainai pagu program ga, wijiu tengkhai kabi jeng siniu, Rapiu nagu lungchun si sai khajiu, paliu pagu mily dungtu gaomijiu keng ngam rane, nang aliu gu pastor ga healing thiukhailo. Aliu gasuniu channa, Rapiu khuga paokhai-e. Ai, pao kiang leng gasuniu, namlam gasuniu, hakuang maidung kangtu tuan pakiu suniu tadpad subo tingga, chariu magian thiubo pi dam, wijiu, haibo bamga malongga, magian bamga jaokam khai kum jeng tadi, Rapiu wang khajiu matao, tadi thon kiu-e, chiubo nai tamjiu paliu gu chakhiu tasi, pikhai bamjiu, chakhiu tadi paliu pon pikhaijiu bambo-e. Chiujiu haibo si, Aaron ki suniu, sibo gu chakhiu tadi chiu rui ngam lakge, Aaron makjiu church tadi rui ngam lakge. Chiudi, nagu tingbo magu makbo, thoidam machunna paliu riga, pidao khaijiu, haini gasuniu sanjiu, maidung kangtu pikhaijiu, pasai maidung kangtu, pichiu pisa khaijiu lungbo pithiukhai kam milo chiujiu, haisidi nazan ga paokhaibo-e. Chiuronna makjiu Rapiu, thainai, haibo leng gasuniu, program ga khaini maidung ga, ngam pangamga, tienmuijiu tienkhai kami jeng suniudi, Rapiu natu thon kiu-e, paliu riga, Aaron ki thiuniu master church maidung kaniu, wadi pikhaira habo-e, chiudi nagu ngao kamakbo, thoidam si paliu riga, pikhai milo chiudi, nazan ga khengkhaibo-e. Haironna makjiu Rapiu thainai, haibo pakhiang leng gasuniu, chiusa raniu rualang khaijiu kabam maidung kang ga, kikhun maidung kangniu maksai, nam maniu, wadi pikhaira habo-e, chiudi paliu gu kalakbo, paliu gu chariu khainiubo lam meng si, nangniu ngao kamakbo, thoidam si paliu riga pikhai milo chiujiu, haibo sidi nakhuga paokhaibo-e. Thank you, Rapiu. Kasuan bamjiu makjiu dukangbo, changam hinaga, tien tathui khai bijeng na Rapiu natu thon kiu-e chiujiu, nakhuga piu khalujiu, nang thoidam khai bamme, jiu turai khaibo, Jesu Khrista zan gasuniu, nabam tinggen tanglu khailo. Amen. Thank you, Evangelist, tuhoi sai likamai special number si Bright Club le king chamra kamge. Hello, hello. Tanmi gasuni. Namdibo thiu milo. Praise God. Tingwang tu thank you-e, aliu singapui akheliu chabui kuibo niu, pakina leng thiukhaibo maksai, Tingwang ken disanbo thiu milo, aliu thiukhai mai mathiudi, Tingwang niu thoidam khaisanbo thiu milo. Aruan thiumai nang nasan wijiu-e, aram khenmai mathiudi sanwi-e, Tingwang ken disanbo thiu milo. Tuhoi sani kamai, paton tadkiu lanra jeng aliu. Words of appreciation and presentation from bride and groom families. Tuhoi sani kamai, patu cham khatdi presentation haise, aliu pui khatdi akhangpiu kikhun lan siniu luraleng pon pikhaine, karai ga aliu pui kikhun leng pon pikhai raine, sisai ga mainiu pon lukhailo. Tuhoi sai, bride, aliu pui kikhun niu pon lukhai leng, aliu leng pon khai. Date 26 khatdi date 27, thainai date 28. Haibo tingmik pui sumse, aliu Rapiu Tingwang niu, Aram Nkhen Baptist Church ga bammaidung khang, Aram Rapiu Baptist Church ga bammaidung khang, mai mathiu nadung khangtu lungsa khaijiu, thainai tangbo padon kubo thiujiu, kakeng lam tadkiu miki kikhun lam sen pad khai-e. Paniaboga, kasuanbo aki kikhun thiujiu bamme. Apiu ga bilo, kao ga bilo, tadle ga bilo, adi kamakbo aki. Rangkang kasen chalan lamdi, maidi ha-e. Maksai mai khulam, haichiujiu mai rong jaojiu, katad madi maidi habo-e, akhe ki kikhun haise. Chiu bam tadi, Aaron ki kikhun niu, haichiujiu akhe paki nao le, niu mengbo tingga, iniu makumme asuang kahabo, wadi kamakbo aki kikhun kumbo tu, haichiujiu, macha khaijiu, panao leng kheng mengbo tingga, yo, wadi aki mi chunwi chunwijiu pikhai mine chiubo chang kengse, pa thiujiu dintao khai-e, watheng ga chiu samba sajiu dinkhai rabo-e. Pasumboga, thainai, aliu gu minister thiujiu kabambo piuniu, aliu mathiuna wangjiu kabambo masuangga, Aaron leng, haichiujiu Tingwang zan gasu, patu Christian family thiuraleng, thoidam khaibo tense tenloi mine. Chiudi i atanpui wakhai kheramne. Paina, achun kawibo si bamme hai chang keng dinra masuangga. Atanpui tu iniu, nkhin maidung khang, kale kai nia bamlo, kale kai sum bamlo, simaidung khang binga, i thainai, papiu thiujiu, achi asaopiu binga di khaibo-e, chiudi sisuang sanjiu, i kikhun hina riga, akhe le piu thiukhailo, akhe le pui thiukhailo, akhe le chi asuang thiukhailo chiubo chamse, aram Nkhen Baptist Church ga lungjiu bam kikhun hinatu i dinkhaibo-e. Palamra akina akhe se, kale sa bam tadi, wa sima bam tadi, patu si nathubo pui thiujiu, aliu si changam charui ga wajiuga thinkhai makbo-e. Iniu maning-e aji bamga, akina akhe le si, pa, haichiujiu paroi nung ren bam matingga, tera lamchiu bam rabo-e, stop bam ra liu lamchiu bam rabo-e, chagan ra chiujiu, chiu makdao lam saisui lamchiu bam rabo-e. Chiudi, paniu kambo maipui lungkhai, chaban mariu kungga khailujiu, raithabo maipui lunggu tiendon haise, chaban katang kachang simakbo pui-e, chiuse aram kabamai haise di matu khaibo-e, agu kasu si palamra di pachi thiujiu, patu katikhailu makbo, haibo si khaibo-e. Haichiujiu aki kikhun ra suanbo penggasu, si kamakbo penggasu, wa kengga di kadinlu makbo-e. Chiudi kikhun dungkang wa-e, katadbo-e na kaden khaijiu kabambo se. Aliu akhe gu nai thiurame, akhe chi thiurame, akhe pao thiurame dungkhang tu aliu tuhoi sibo poina si kadin khaine, api khaine, kadin khaijiu bammi dungkhang aliu khang sulo, agu speech ra ga lu khaine. Achiujiu wasi makbo si agu ra dinkhai rabo su lo ni. Hoi sai sport semjiu dadi, api kikhun kangmai bensen khaine, chiujiu aliuniu phungwang khaijiu kabambo pot haise, Npiumai khulamsu sai, Aron Thiumai, Napao piu, Aliang Thiumai, Pachipiu, Kairidin Thiumai, Pachipiu, Maningchangbo, Pachipiu, Tingwang Tanwangbo, Pachipiu, haise Npiumai khulamsu niu-e, Npui khulamsu niu sai, Kadinthonliu Pamai, panai, Aripi Marenmai, Pachipui, Machunluliu, Pachipui, Kawidaoliu, Pasai Kariupui, Irile, Pachipui, Pachipiu nao, Widaoliu, Pachipiu nao, Lungwangthonliu, Pachipiu nao, Ngaopingliu, panai, chiujiu haimidung kangtu julen khaine, pakhiang, pawan khatga pikhai midi suibo-e, chapot di wi makbo-e, chiudi aliu saosi saolo, nam katam tam lamsu niu wangsai suijiu, paliu lun di sikhai ni-e, haijeng gasu, paliutu jum chap khaine, chiubo-e. Raithuboga Aron Thiumai, Napao piu. Pachaliboga sai Aliang Thiumai, Pachipiu. Kairidin Thiumai, Pachipiu. Maningchangbo, Pachipiu. Maningchangbo wangkhai-e. Maningchangbo. Pachaliboga Tanwangbo. Npuimai khulamsu Kadinthonliu panai. Kadinthonliu. Ari Parenmai, Pachipui. Machunluliu, Pachipui. Kawidaoliu, Pasai Kariupui. Irile, Pachipui, Pachipiu nao. Widaoliu, Pachipiu nao. Lungwangthonliu, Pachipiu nao. Lungwangthonliu, Pachipiu nao. Ngaopingliu panai. Ngaopingliu. Sai, kikhunmai, npiumai, kikhun Kikhun lamsu, mai khangkhat niu hai, chakot si wang khangkhat lansai wi. Naopaopiu kikhun lamsu, mai khangkhat niu haibo bag si wang khangkhat sai wine, sa aliuniu pi karabora haigasu wang. Oi, haichiujiu kikhun maidung leng wan pikhaibo tingga, haichiujiu maipiumai kikhun gu thiujiudi, haichiujiu pawan haise kasia lu khaine, mathiu chariu bam tadi, haichiujiu kasia kheng khaira mine. Thainai, haichiujiu mayang ten ga, aliu, chakhuang thiujiu gu, ram khenbo gu, pastor piu. Haichiujiu mi khula chiujiu, sun kawibo thiujiu, chaleng wai katadi pikhai raleng chiujiu hai, kadin kaijiu bamme. Sigasuniu, haichiujiu, kaloi poi kan haise pachang nakhai tadi pikhaine, chiujiu kadin khai kabam maidung haisitu, haichiujiu raijiu, chiujiu pakiu khaine. Hai, kaluang gu, haichiujiu ram, makha sigasuniu, haine kaluang, Village Authority, gasuniu Baptist Youth Fellowship, Youth Club, Student Union, gasuniu Men Society, Women Society, Development Society, sigasuniu kali. Haise, witness, Mister Aphu Abonmai. Haimaidung haisi tudi, haichiujiu pikhaine. Tuhoi, rai thiujiu, chiujiu minister thiukhai mibo, aliu pastor piu, Reverend Wichunang Marenmai, Pastor Makan Baptist Church. Pa, haichiujiu chalungsajiu chariu tadi, wang la wang khaijiu, kikhun mainiu kadin khaibo kalen poina khatdi wang lukhailo chiujiu kukhai. Haisai, thainai, haichiujiu kamagiangbo gu paten ga, npu chariu khai kanibo, aliu chakhuang thiujiu kabambo, Mister Juris Abonmai, Proprietor, MIS. Padi chalungsajiu, khai, lukhai kelo. Haibo saiga, haichiujiu function secretary thiukhaibo, Mister Raingam Chawang. Khatdi Miss Lungwangwiliu Abonmai. Manai khang nedi, wang phala chiujiu manai wang khe jano. Wang mai thoi ha salai tu, di pasai di kala, tu di pasai di phui lai ramne. Thoi haibo saiga, thainai gu song leader thiukhaibo Miss Wichuniu Abonmai. Haibo saiga, haichiujiu aliu mathiutu pi chunwi khai bibo, kamlu khai bibo pianist. Sigasuniu thainai gu function ga chiujiu matha khai kabibo usher. Last ganiu, thainai haichiujiu function lamgu chariu khai lumaidung, rong suna chamai khangkhat tadi wang khaijiu chiu khailo. Oh, tuhoi hai usher maidung. Okay. maidung bamkhai bamse, haichiujiu chapkhangjiu. Sai, hai sai ga, Aliu chakhuang thiujiu bambo head deacon thiu de chiujiu kukhai-e. Panai chiujiu wang, aliu haise chiu kukhai khailo. Haibo saiga village authority, tuhoi chiujiu acting hungjiu bambo chairman, pabam sai, na chiujiu kukhai khailo. Haibo saiga Baptist Youth Fellowship chairman mansai wang khailo, sai youth club gudi, student gudi, men society, development women society, haichiujiu, tuhoi kenkhai kanibo maidung si chiu, chili chili pa chili chili wang khai su wine. Village authority, Haibo saiga Baptist Youth Fellowship, Makhan Baptist Youth Fellowship, Chairman piu, maksai Secretary maksai wang khailo. Haibo saiga Makhan Youth Club. Makhan Youth Club saiga Makhan Student Union, Chairman, maksai Secretary, maksai wang khailo. Sisaiga Men Society, Chairman, maksai President. Haibo saiga Makhan Baptist Women Society, Chairman, maksai Secretary. Haimai Women Society, tuhoi Development Society, ready. Makhan Development Women Society. Kaloiboga, thainai i khun gu thiujiu kali piu thiukhaibo, Mister Akhup Abonmai. Tuhoi hai kikhun maidung, haichiujiu chami maidung lengdi, chiujiu patun mak bam tadi kalen poi poi nang haichiujiu kaden khaijiu bamme. Sinai aki kikhun mai, haichiujiu chami thiujiu kabam maidung zan haise, tuhoira haiga haichiujiu zanjiu bam, zanjiu ngamjiu tadkiu lak mine. Chiudi list haisira chiujiu ken tron khatdi kenkhaine. Haichiujiu list haise kenkhai lubo saiga, haiga wang Poriang Guiliu, paniu wang haise chiu phuilujiu, si khao pui khuga si, chiujiu kikhun maini kaden khai kabam maniadung haise di, haichiujiu wang kamrane chiujiu pisi khai-e. Haichiujiu tuhoi raithuboga, paniu tazan haise chiujiu ken thiu khaine. Raithuboga, Kadinthonniu Chatong, Ngaopingliu Sanakeithel, Phiusuang Tamai, Ajidiniu Piuluang, Namthon Ariang, Angampi Jalukie, Adikuang Jalukie, Chamikhamniu Imphal, Khaoki, Lower Makhan, Salomi Makhan, Athuiliu Namdiluang, Namdinthuiliu Makhan, Tawi, Kawijanliu Makhan, Sangjuniu Makhan, Kadilungniu Lower Makhan, Kawilenniu Kohima, Pithenniu Dimapur, Khilaoniliu Bisingpuikam, Kapchetliu Senapati, Mathawiliu Dimapur, Paoriangwiliu Makhan, Wilinlungniu Lungwiram, Awon Sangjiuram, Wifiliu Makhan, Paosilungniu, Dimapur, Mariakpuiliu Chiang, Wichialiu Ariang. Wichuangliu Purul, Wisuiliu Thoubam, Arin Liangchi, Wilungniu Sungjuram, Kinboniu Puiluan, Ari Tamai, Sangdinthuiliu Jalukikam, Lukangmuiliu Jalukie Town, Kinboniu Sangjuram, Liangmuiliu Dimapur, Kuiwangniu Sangjuram, Khiudinbuiliu Shillong, Siliniu Delhi, Ruth Makhan, Lungwiliu Makhan, Charachunliu Sangjuram, Chalailiu Chundiram, Eni Makhan, Kailinwangniu Makhan, Siai Sui Liliu Makhan, Khanhalakiu Lower Makhan, Chami Seniu Lower Makhan, Lungrailiu Taulajama, Lungdaoliu Imphal, Kajiphuiliu Lower Makhan, Masankhoniu Makhan, Chakiukhoniu Makhan, Akulai Namdiwang, Wikhomlungniu Makhan. Siliangdiniu Makhan, Aliuriangniu Makhan, Mairidiniu Mon Town, Manaiwangniu Namdilong, Khanthoniu Makhan, Widinthuiliu Lower Makhan, Paosidinliu Makhan, Aliupoi Makhan, Awina Makhan, Akhon Namdilong, Aben Tamai, Aliusiamniu B Jalukie, Param Chamwiliu Nagaland, Ajin Assam, Phungbenwangniu Delhi, Ngankiulakiu Makhan, Machunluliu Samjiram, Kawidonliu Makhan, Amangpina Namdilong, Masenkamniu Makhan, Adibui Dimapur. Haibodung haisine, kikhun gu haichiujiu chami kamdung gu list lei, chiu haise, Paoriangbuiliu. Paniu wangjiu haibo list haidi, chiujiu wang pakhai lulo, chiujiu si paoriang, sumsajiu wi kengkiu khai kanibo, simi maidung hina si, haibo Paoriangbuiliu khuga wanglujiu, chiujiu naliu gu plan poina, din khaijiu bam haisi chiu pakhai lo, chiujiu hai, lungmalin chiujiu dinkhaibo-e. Kaloiboga, haichiujiu kalunggu di, haichiujiu kathon macham tingkai kengning khatdi, chiujiu dinkhai kanibo bamme. Thainai, aki kikhun, haichiujiu nathubo piu, aram Pilongmai, naniutu thonkhai ma daolakge, haichiujiu kikhun malin chiujiu kathon macham haise, chiujiu kengkhat kengni khatdi dinkhaine. Palamra, thainai akina mane, akina maleng, haichiujiu chamai, naniu lungga mengjiu, chiujiu phiu meng tingga, wahinaga ne, haisiniu naniu thonkiu-e, thainai, maipuimai kikhun lasuniu, haichiujiu mai hina padkhaijiu kabam maidung, naniutu, haichiujiu kamjiu liu dune, thainai akimai, thiumi rabo tira mane, thainai kamipui thiujiu kabambo tu, chiujiu di, wijiu, naniuniu majang lujiu, chiujiu changam chua hinadi, chiujiu kuibi thiukhaibi, chiubo jeng siniu naniu kamjiu liu chiu-e, sigasuniu kalu, haiga si piuniu dinkhai kanibo kumjiu. Akinapui haise, chiujiu akina maleng thiujiura, pa chara tudi si-e, sigasuniu jubilee di wibo-e, sigasuniu chalui di thiu sibo-e, haichiujiu aki lengra, hairing thiujiu di, chiujiu daola lade, haichiujiu aki sun kuibo si, chiujiu pasi piutu di, i chiu asun kui di paobo khaibo-e. Chiusai tuhoira, kaluiboga, haichiujiu kanu cham, chiujiu kamchariubo, kase si, dintao khai bam kasai, alung kaniu bam jeng siniu di dintao khaine. Haibo gu, thainai, function jeng gasuniu, aki kikhun jeng ganiu, haibo marriage jeng gasuniu, haichiujiu tuhoi dinwangbo tingga, Manipur gu situation haise aliu haichiu kapuibo tingga, alung takiubo kam manang kadi bamme, i dinpad mak bam tadi, mathiu didi haisi bamme. Haijeng siniu, haibo gu function jeng gasuniu, chiujiu church gu, chiujiu, kapi kabam kathiu mai, Kasan society gu jiu bam tadi, member maidung haibo kaluang nai hina jiu bam tadi. Haibo gu function jeng sune, naniu, achiujiu raise jeng sune thainai haise, achiujiu function se wi, tien jiu bambo-e, chiubo-e. Kakheng thiukha khai kabambo mai hina sune thonne, achiujiu Tingwang niudi thoidam di, thiu milo, chiubo hai, rai thiujiu pabo khaibo-e. Thainai haironna makjiu, haidijiu aram, Makhen Baptist Church mai, kasune village authority maidungtu, akinamai paniu pao phung-e. Danai, haichiujiu patu meng engagement gadi, paniu pumtad chameng, changam chua hinadi, haichiujiu nkha khatdi changam di wijiu tienlujiu, thainai haichiujiu wijiu success thiulu bamme, chiubo se, haibo Makhen Baptist Church nai, Makhen village authority mai, haimaidung di thonne, haichiujiu pao khaibo-e, haichiujiu wangganjiu, thainai khangliu maidung, akinam gu function ga, naniu jengkum hajiu, haichiujiu naniu, thainai hall di haisidi, haibo di haisidi, haichiujiu pi pasu ranwi khaijiu lu bam masi, haibo khangliu maidung niu-e, haijeng se khangliu maidung di, naniu di dijiu thonne, akinamai, haichiujiu naniu tu, naniu tienkhai kanibo chakam hina si, naniu pao hung-e, haichiujiu pao khaibo-e. Haironna makge, haichiujiu, wangmai bambo. Haiga gu akinam gu, chiujiu thainai program ga invitees kamkhai kabam maidung hina sidi, haichiujiu wangkhaijiu, padam tu chamkhai kabi jeng gasuniu. Haichiujiu, haichiujiu mathiu nariga, haichiujiu Tingwang tam milo, haichiujiu thainai, khun nasuniu, haichiujiu pawan kaboina kha, mai mathiu masuang haichiujiu dinkhai kani bora, haiga suniu. And now, these three things, faith, hope, and love. 1 Corinthians chapter 13, verse 4. Thainai program wangmai, kating kana, puipiumai mathiu riga Tingwang gu thoidam khai mathiu milo. Next, mai mathiu tu Tingwang niu thoidam khaisan mathiu milo. Makhen Baptist Church, Dipiu Baptist Church tu congratulate thiukhai ni, this IC Tingwang Ministry, disan lurle chiudi, new church gu kakheng paokak bamme chiudi paokak, aliu gu evangelist, Mister Ngamang Ngamai niu kakheng madam thiukhai ni kam loi mirabo-e, pek pai tingga, aliu gu marriage gu wedding gu feast hai kikhun maidungniu kaden bamme, sisi kam mathiu lun cham rabo-e, sijeng khatdi katiu si wan khai mak kenkhai midulo chiusi kikhun sung khatdi church sung kiluang sung chiudi dinsan khalan-e. Sijeng gasuniu aliu kamai hai, loibo tiendon si tek wang mine, chalui majang ramiu pa majang khaisai aliu kamai leaflet kabambo, 290 nagu thoidam si pariak sak, oh no, no. Christian Nadui Lui 142, tingriu kumjiu thoidam khailo haise mathiu chapsujiu thin chapkhe. kamai padjiu tekchiu tron raleng paoniu kakheng thiukhaine, haibo program wijiu loikhai lubo thonkiubo khatdi katiu thiu raleng di paoniu kakheng thiukhailo. Sibo saiga aliu kamai, haiga palungga mai kase bamlujiu photo session jaokhai nimai jao rakamne, sibo saiga padon ga church aliu gu thainai minister di majanglujiu wiga aruan kila kiu ramaidung si ready ga bamkhailo, church gu leader mai maksai kikhun gu katingmaidung si ready ga gari di ready bamjiu aliu kamai kapao kiu tron raleng chiusi danai masuangjiu malumkhai mai chiu ready bamkhai raleng chiudi sikhai-e. Tuhoisai apaoniu haibo gu program loibo gu kakheng khatdi katiu tiu raleng kheng thiukhai raleng paoleng pon pikhai-e. Thank you ge. Tingtheng, kendi bamra wang, tinggen kadi tu reng pa pao. Ratu Tingwang Jesu Khrista lam di thonde. Thainai, haikumbo program hai, aliu Liangdi ga, aram kheng ga, piwang ga, suna haojiu, kawibo thoidam pikhaijiu. Thainai kasu kuli tang nangniu pikhaijiu, thank you e, chiukhai, Jesu khu pao lai bamme. Haichiubo nai chamjiu thainai, kamipui kamipiu kikhun hinaga nang thoidam pikhai kamilo. Thainai ka, kengkhai mibo speaker gasuniu, mua khaibo mai hidi nang thoidam pikhai kamilo. Wangkhai kabam mi bai tis thiu di ga di nang thoidam pikhaibo kamilo chiukhai, Jesu khu khengkhai-e. Haidi saijiu thainai, haibo marriage ga, Synod gasuniu thainai wangtang naga namda kha khaijiu, thoikhai kanebo, mathiuna, nakhangga, thoikhaijiu, sikhai kanebo, thoidam pikhailo hi si wangtang khaijiu, peace kit kai, chulun king di kajiu pi, lungkhai rani dina thoidam pikhailo chiukhai, Jesu khu khengkhai sane. Roira ramda mamtadi, takrabo, param param wara man thiu di ga dina, madam takhaijiu, pi chariu charen daoma, mara chariu bamjiu, pi khamna, ki wanglan tangbo rane, nang thoidam pikhailo, chiubo di, Jesu khu khengkhai-e. Haichiubo nai chamjiu pi Tingwang, roira, keng kului kulubo, aliu gu mipiu kimina, mathiutu pi, kumluang padra ke chiujiu thiura sara kadinkhai bamme, haiga nang gu himna kamsan siniu kamsan khailo, kiukhai sakhaiboga, nangniu thoidam ke pikhaijiu, aliu gu duringbo thoidam, malumbo thoidam, chiumaksai, natu thonnibo, nakhu khengnibo thoidam, ringting kathengbo thoidam, kachun chambo thoidam se aliu khu pikhailo, chiubo di khengkhai-e. Haichiubo nai chamjiu, aliu Liangdi hai kumbo ni keng kadi siniu thiujiu, pi bam mirane, nang kha khailo chiudi khengkhai sane. Hoi aliu, wahinaga nangniu kha khaijiu, kasu kalui tang madang khaidi, hoi, thoi katubo iniudi, kaluibo thoidam hai, nakhu khengkhai sanjiu, hoi khengkhai nibo, hinaga nang thoidam pikhai rane. Nazareth Jesu Khrista zan kheng-e. Amen. Hoira, loi paji bam mine. Ready bammi raleng si.